Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahajeng semeng alit-alité sareng sami, punapi gatra? Dumugi kénak-kénak, rahayu rahajeng sareng sami nggih. Kacunduk malih sareng Bu Elin ring paplajahan basa Bali ngiring malajah basa Bali, materi indik kruna dwi sama lingga, anak-anak nggih. Kruna dwi sama lingga nika sama dengan kata ulang murni, anak-anak nggih. Dwi sama lingga kata ulang murni. Jadi, definisinya bagaimana? Bila Bu Elin bahasa Indonesiakan, dwi sama lingga niki utawi kata ulang murni niki, dua kata dasar yang pengucapannya sama, anak-anak nggih. Bila diucapkan hanya sekali, anak-anak, hanya sekali, dia akan mempunyai makna tunggal, anak-anak. Tetapi kalau dia diucapkan dua kali, dia akan mempunyai makna yang jamak seperti nika nggih. Nah, contoh niki anak-anak nggih, misal wénten kata kruna, nggih, kruna, wénten kruna, kruna gedé-gedé. Nah, contoh, mangkin contoh kalimatnya anak-anak nggih. Nih, contoh soal niki, contoh soal. Tiang ibi nyemak batu gedé. Tiang, saya, ibi kemarin nyemak mengambil batu gedé, batu besar, anak-anak nggih. Itu gedé berarti dia hanya mengambil satu buah batu saja. Tuh, nggih, karena batu gedé. Nah, mangkin wénten contoh sané lianan. Tiang ningalin batu gedé-gedé. Saya melihat batu besar-besar seperti nika, anak-anak. Jadi, kalau dia diucapkan sekali gedé, berarti dia mempunyai makna satu atau tunggal, nggih. Tapi pradé kaucapang kaping kalih, diduakalikan atau diucapkan dua kali, gedé-gedé, maka dia mempunyai makna jamak, artinya lebih dari satu, anak-anak, nggih. Seperti nika. Kemudian wénten malih, ditu ada anak jegég. Nah, di sana ada orang cantik. Ditu ada anak jegég. Jegég berarti satu orang maksudnya, anak-anak. Atau tiang ningalin anak jegég-jegég, gitu misalnya, nggih. Saya melihat orang cantik-cantik. Jadi jegég nika artinya cantik, nggih. Seperti nika. Pun kénten mangkin wénten, tiang meli poh cenik-cenik. Nah, cenik, jangan cerik-cerik anak-anak nggih. Kalau cerik-cerik nika mengacu pada manusia, tapi kalau cenik-cenik nika mengacu pada benda, benda mati boleh nggih. Mengacu pada binatang boleh juga nggih. Tapi kalau cerik nika khusus untuk manusia, anak-anak. Sama artinya kecil juga sama nggih, anak-anak nggih. Jadi cenik-cenik nika artinya kecil-kecil, anak-anak. Nggih. Cenik, sekali dia ucapkan cenik nika artinya kecil, tetapi kalau cenik-cenik artinya kecil-kecil, mempunyai makna jamak dia. Kemudian tiang ningalin unyatnyuh tegeh-tegeh. Nah, berarti saya melihat pohon kelapa tinggi-tinggi, berarti ada lebih dari satu pohon kelapa maksudnya nggih. Tapi kalau tiang ningalin unyatnyuh tegeh, berarti satu nika. Saya melihat pohon kelapa tinggi, berarti satu yang dimaksud nggih. Nah, jadi akéh malih, wénten contoh-contoh sané lianan, anak-anak nggih. Wénten contoh-contoh sané lianan, misalnya bagus-bagus, ganteng-ganteng. Misalnya mokoh-mokoh, gemuk-gemuk. Berag-berag, kurus-kurus. Wénten malih bocok-bocok. Tahu anak-anak bocok-bocok? Bocok-bocok nika artinya tidak cantik dan tidak ganteng, anak-anak nggih. Nika bocok-bocok seperti nika. Anak-anak, nawi nika manten dumun nggih, paplajahan basa Bali indik kruna dwi sama lingga. Élingang malih apisan kruna dwi sama lingga nika, yéning kaucapang apisan kémanten, dia akan mempunyai arti tunggal, anak-anak, asiki nggih. Pradé kaucapang ping pindo, kaping pindoang atau ping pindo dua kali, maka dia akan mempunyai makna jamak seperti nika. Nika kruna dwi sama lingga utawi kata ulang murni, anak-anak nggih. Nika manten dumun, anak-anak catet. Catat, catatannya rapi dan bagus supaya anak-anak nanti enak mempelajari, nggih. Dumugi rahina-rahina selanturipun iraga prasida kacunduk malih. Sareng Bu Elin tentunya nggih, anak-anak nggih. Suksema. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.